C'est la génération qui est née en 1927 en Espagne, lors des célébrations du tricentenaire du grand poète classique de l'âge d'or, Luis de Góngora y Argote, le tricentenaire de sa mort. Donc quelques jeunes poètes, Gerardo Diego, Federico García Lorca, Rafael Alberti et quelques autres illustres, se sont réunis, comme beaucoup d'autres gens, pour faire des célébrations un peu partout en Espagne, mais particulièrement à Séville, à l'Athénéo, où il y a eu, un petit peu, de façon un petit peu bruyante et remarquée, des revendications d'une appartenance à cette poésie ancienne classique et un petit peu oubliée, puisque Luis de Góngora écrivait beaucoup des sonnets magnifiques qui pour l'époque étaient étonnants. Voilà, simplement c'était ça, quelques mots. Donc cette génération est née en effet, et plus tard a pris le nom de 1927 ou del 27. On peut dire aussi qu'elle a comme grands-parents, comme parrains, je ne sais pas comment le dire de façon très résumée, les grands noms, Antonio Machado, Miguel de Unamuno et Juan Ramón Jiménez. Voilà, essentiellement. Donc dans l'anthologie, en effet, que je présente et qui m'a amené ici, grâce à l'ami Éric Pistoulet, qui est professeur dans la région et qui avait lu une autre anthologie de poètes français. Il y a une particularité qui n'avait pas été faite jusque-lors, et je le dis en toute modestie, je n'ai rassemblé que les poètes de cette période, parce qu'ils ne sont pas si nombreux que ça. Ce sont les surréalistes, donc del 27. Mais il y a 5 femmes, 5 poétesses, qui n'avaient jamais été réunies et unies aux hommes, aux poètes de cette génération. Et un poète qui était un peu passé dans l'oubli, qui s'appelle Juan José Domenchina. Donc je ne vais pas vous énumérer tous les poèmes, parce que ce serait... Mais on va lire quelques-uns des poèmes. Et je vais commencer par, bien sûr, le plus illustre, et je finirai certainement par lui, Federico García Lorca. Puisque vous savez que lorsque la guerre a éclaté, le 18 juillet 1836, Federico était déjà revenu de... Federico García Lorca ne voulait pas être engagé dans un parti politique. C'était un fils de famille, un très beau garçon, charmant, souriant, doué pour la musique, puisqu'il a remis en musique avec des fayas des chants gitans et des vieilles mélodies. Il est doué pour le théâtre, puisqu'il a sorti le vieux théâtre en se promenant en Espagne avec sa compagnie La Barraca. Il a écrit lui-même des tragédies, 3 tragédies, et puis la poésie, bien sûr, la poésie. Voilà, la poésie. Et il a refusé d'entrer dans le conflit, de prendre parti, comme je le dis très brièvement dans la courte biographie. Et ses amis l'exhortaient à s'en aller. Et puis voilà, il a été assassiné le 18 août 1936. Et c'est une des plus grandes catastrophes qu'on assassine un poète. Comme l'a chanté Aragon d'ailleurs, avec Ferrat. Donc de Federico. Un des plus connus, bien sûr. La guitare. Écrit en 1921-1922. La guitarra. Empieza el llanto de la guitarra. Se rompen las copas de la madrugada. Empieza el llanto de la guitarra. Es inútil callarla. Es imposible callarla. Llora, monotona, como llora el agua. Como llora el viento sobre la nevada. Es imposible callarla. Llora por cosas lejanas, arena del sur caliente que pide camelias blancas. Llora flecha sin blanco, la tarde sin mañana, y el primer pájaro muerto sobre la rama. Oh guitarra, corazón malherido por 5
arco-espada. La guitare. Commence la plainte de la guitare. Se brisent les coupes de l'aube. Commence la plainte de la guitare. C'est inutile de la faire taire, c'est impossible de la faire taire. Elle pleure, monotone, comme pleure l'eau, comme pleure le vent sur la chute de neige. C'est impossible de la faire taire. Elle pleure pour des choses lointaines. Sable brûlant du sud qui appelle des camélias blancs. Elle pleure, flèche sans vue. Elle pleure, flèche sans vue. Elle pleure, flèche sans vue, le soir sans lendemain, et le premier oiseau mort sur la branche. Ô guitare, cœur mortellement blessé par Saint-Québécois. Ce poème s'appelle « Sur la terre de personne ». En la tierra de nadie. En la tierra de nadie, sobre el polvo que pisan los que van y los que vienen, he plantado mi tienda sin amparo y contemplo si van como si vuelven. Unos dicen que soy de los que se van, aunque estoy descansando del camino. Otros saben que vuelvo, aunque me calle. Y mi ruta más cierta yo no digo. Intenté demostrar que a donde voy es a mí, solo a mí para tenerme. Y sonríen al oír porque ellos todos son la gente que va, pero que vuelve. Escúchame una vez, ya no me importan los caminos de aquí que tanto valen, porque anduve una vez, ya me he parado para hincarme en la tierra que es de nadie. Sur la terre de personne, sur la terre de personne, dans la poussière que foulent ceux qui vont et ceux qui viennent, j'ai planté ma tente sans aide, et je regarde s'ils s'en vont, comme ils reviennent. Les uns disent que je suis de ceux qui s'en vont, bien que je me repose encore du chemin. D'autres savent que je reviens, bien que je me taise, et ma route bien certaine, moi, je n'en parle pas. J'ai essayé de leur démontrer que là où je vais, c'est à moi, seulement à moi, pour m'y tenir. Et à l'écoute, ils sourient, parce que tous sont les gens qui s'en vont, mais qui reviennent. Écoutez-moi une fois. Que m'importe désormais les chemins d'ici qui va le temps, parce qu'une fois j'ai marché. Là, je me suis arrêtée pour me fixer dans la terre, qui n'est de personne. Carmen Conde. Merci. Ça s'appelle Dame la Noche, et c'est Alain et Gunilla qui vont nous dire, Alain en espagnol et Gunilla en français. Dame la noche. Dame la noche del desnudo para hundir mi mejilla en ese valle, para que el corazón no salte y calle. Hazme entregado, reposado y mudo. Dame la aurora, rompe el nudo con que ligue mis rosas a tu talle, para que el corazón salte y estalle. Hazme violento, bullidor y rudo. Dame la siesta de tu boca, dame la tarde de tu piel, tu pelo, sé lecho, sé volcán, sé desvario,
que toda plenitud me sepa poca, como a la estrella es poco todo el cielo, como la mar es poca para el río. Donne-moi la nuit. Donne-moi la nuit de la nudité, pour que je plonge ma joue dans cette vallée, pour que le cœur ne bondisse pas et se taise. Fais que je m'abandonne apaisé et muet. Donne-moi l'aurore, coupe le nœud avec lequel je nouais mes roses à ta ceinture, afin que le cœur saute et explose. Rends-moi violent, bouillant et rude. Donne-moi la sieste de ta bouche. Donne l'après-midi de ta peau, tes cheveux, soit lit, soit volcan, soit déraison. Que toute plénitude me semble peu. Comme pour l'étoile, le ciel est trop peu, comme la mer est peu pour le fleuve. Au retour de Madrid, donc, il se trouve, bon, je dirigeais une revue de poésie en ligne et je tombe sur l'anthologie de poètes français à destination d'un public hispanophone que Jeanne avait écrit, et poètes contemporains, et je me dis, tiens, ça c'est intéressant parce que il y avait des noms que je connaissais pas très bien, pour certains. On sortait de l'école post-structuraliste qui a égorgé la poésie française depuis l'après-guerre, à peu près, et on avait des noms absolument inattendus. Et je me dis, c'est extraordinaire, quelqu'un qui a le courage de montrer au monde hispanophone une image de la France que la France elle-même n'a pas d'elle. Voilà. Alors, bon, je fais un article assez positif, c'est là que nous avons un peu pris contact, et c'est là qu'on a préparé une publication, disons, en revue sur la poésie de Bergamin. Il n'y a pas un problème le problème du vocabulaire est très intéressant, parce que ce sont des mots très simples, très ordinaires, c'est pas du tout, c'est d'un lyrisme assez soft, très simple, alors que Bergamin, l'essayiste, si vous le connaissez, est très baroque. Quand il fait, on pourrait le comparer à Léon Bloy, mais avec un côté plus vivant. Léon Bloy, c'est assez morbide, tandis que Bergamin, quand même, il y a la corne de l'Espagne, comme dirait Dungaro, qui est toujours là. Et donc sa poésie est faussement calme, voilà. Eau seule est la mer, eau est le fleuve. Eau seule est la mer, eau est le fleuve. Eau le torrent et eau le ruisseau. Mais la voix qui en ne parle et chante n'est pas celle de l'eau, elle est celle du vent. Eau est la molle neige silencieuse, et le monde bloc de cristal de glace. Mais elle n'est pas eau, elle luit la voix qui se tait merveilleusement dans son silence. Eau est la nuit obscure et silencieuse, prisonnière errante des ciels, mais son ombre allant sur la terre et sur la mer n'est pas eau, elle est rêve. Agua solo es el mar, agua es el río, agua el torrente y agua el arroyuelo. Pero la voz que en ellos habla y canta no es del agua, es del viento. Agua es la blanda nieve silenciosa y el mundo bloque de cristal de hielo. Pero no es agua. Es luz la voz que calla maravillosamente en su silencio. Agua es la nube oscura y silenciosa, errante prisionera de los cielos. Pero su sombra andando por la tierra y el mar no es agua, es sueño. C'est dans ce recueil qui s'appelle Rimas y sonetos rezagados. Et ça, le mot rezagados, on n'a toujours pas trouvé comment le traduire. Merci à vous. Traductrice, français, latin, grec ancien et moderne, donc quelqu'un de très cultivé, et qui nous fait un petit poème très court sur le flash que l'on peut recevoir dans un pays de Méditerranée quand on est omnibulé par le soleil, la lumière
et qu'on est frappé par toute cette beauté qu'on ne peut pas amener avec soi. Ce sera Alain et Ulila qui vont nous le dire. Donc ce poème s'intitule Ciudad. Una ciudad del sur con su mitología urbana, vagamente subrayada de mar, desgarrada de instintos con toda la belleza, luchando por asirse con dignidad a un resto de materia. Tanta, tanta es la luz sin asidero. Ville. Une ville du sud avec sa mythologie urbaine, vaguement soulignée de mer, dévergondée d'instinct, avec toute la beauté, luttant pour s'accrocher avec dignité à un reste de matière. Tellement, tellement il y a de lumière, sans pouvoir la saisir. La voici. Pas mal, hein? Elle est non seulement contemporaine, mais jeune. Et très engagée. Et elle fait des poèmes très, très appréciés en Espagne. Elle commence à être très connue. Et vous verrez que là, on va vous lire un poème qui s'appelle Le Sud. Ce sera, je crois, Maria et Babette, non? Qui diront ça. Et c'est une métaphore de la pauvreté et de la lutte contre la pauvreté. Isabel Pérez Montalbán, El Sur. Estoy al sur de todo. Perdón. A la izquierda del norte judicial y becario de la caridad solidaria. De la nieve que viaja en limusina. Del imperio nipón germánico. A la izquierda del verde cantábrico y bursátil y sin botines. No es verdad que están llenos los hoteles. Al auténtico sur no llega nadie, ni se viene de vacaciones. El sur no se visita. El sur se lleva dentro como un órgano y no tiene fronteras ni aeropuertos. Pues se expande como un bim bang y es un incendio inextinguible. Toda revolución pasa por el sur, aunque tome un palacio de invierno en pleno octubre. Todas las bombas caen en el sur, aunque exploten en Serbia. Porque el sur no es un punto cardinal, sino un planeta viejo, creado por el sol. Es agrio el sur, y tiene sabores a salitre y a fresas inmaduras, pero es mío. Indigna consultar los mapas y hallarse siempre abajo. Desconcierta nacer, ir dejando los días al torrente imprevisto y acostumbrarse al caos. Le Sud. Je suis au sud de toute chose. Sur la gauche du nord, légaliste et boursier, de la charité solidaire, de la neige qui voyage en limousine, de l'empire nippo-germanique. Sur la gauche du vert, cantabrique et boursicoteur, mais sans butin. Ce n'est pas vrai que tous les hôtels sont pleins. Au sud authentique, personne n'arrive. On n'y va pas non plus en vacances. Le sud ne se visite pas. Le sud, on le porte à l'intérieur de soi, comme un organe. Et il n'a ni frontières, ni aéroport. Car il s'épand comme un Big Bang, et c'est un incendie inextinguible. Toute révolution passe par le sud, même si elle s'empare d'un palais d'hiver en plein octobre. Toutes les bombes tombent sur le sud, même si elles explosent en Serbie. Parce que le sud n'est pas un point cardinal. Le sud est une vieille planète brûlée par le soleil. Il est aigre, le sud. Il a des saveurs de salpêtre et de fraises vertes. Mais il est à moi.
C'est agaçant de consulter les cartes géographiques et de se retrouver toujours en bas. C'est déconcertant de naître et d'abandonner les jours au torrent imprévu, de s'habituer au chaos. Si tu fais tomber le mur, quelle joie de toutes parts! Quel lien de parole on sentira sur la terre, et tout sera nouveau, comme une naissance. Si tu fais tomber le mur de tous les mensonges, quelle jubilation d'amour ouverte sur le monde, quel horizon sans nuages dans la courbe du ciel. C'est un très beau poème, elle était très croyante, Ernestina de Champursin. Si derribas el muro, qué gozo en todas partes, qué lazo de palabras se sentirá en la tierra, y todo será nuevo como recién nacido. Si derribas el muro de todas las mentiras, qué júbilo de amor abierto sobre el mundo, qué horizonte sin nubes en la curva del cielo. Maintenant, je voudrais qu'on lise de Luis Cernuda. Luis Cernuda, grand poète, qui lui s'est exilé tout de suite après qu'il ait appris la mort de Federico. Lui-même était aussi, comme Federico, homosexuel, et ça a été une terreur pour lui, et il n'est jamais revenu du Mexique où il a fini ses jours. Le poème que nous allons lire, Los Espinos, est un poème qu'il a écrit là-bas, dans son exil, et lorsque j'ai eu la chance d'aller à... De quelle page, Los Espinos 160. D'aller à l'Athénéo de Séville, où là même était née la génération, j'avais quelques invités, et notamment le neveu de Luis Cernuda, André Lianguas, qui était là. Et bien sûr, je l'ai invité à la fin de la présentation, où il y avait des professeurs, des gens éminents là-bas en Espagne. Et il est venu à la tribune et il m'a dit: Jeanne, te agradezco muchísimo de haber puesto el poema Los Espinos, porque el tío Luis, como le llaman, el tío Luis, era su preferido, uno de sus últimos poemas, pero cuando lo escribió estaba sentado en su despacho ahí en México y miraba los espinos de su ventana. Voilà, les aubépines. Les aubépines. Verdeur nouvelle, les aubépines sont déjà sur la colline, et de pourpre et de neige frissonnent dans l'air. Combien de cycles fleuris leur as-tu vu? Même si à l'appel elles seront toujours fidèles, toi un jour ne le seras pas. Avant que descendre l'ombre, apprends ce qu'est le bonheur devant les aubépines blanches et rouges en fleurs. Vois, admire. Los Espinos. Verdor nuevo. Los espinos tienen ya por la colina, toda de púrpura y nieve, en el aire estremecida. ¿Cuántos ciclos florecidos les has visto? Aunque a la cita ellos serán siempre fieles, tú no lo serás un día. Antes que la sombra caiga, aprende cómo es la dicha ante los espinos blancos y rojos en flor. Ve, mira. Elinas, qui est un poète aussi contemporain. Dans notre sélection, on a pris surtout des poètes qui sont encore vivants, qui sont actuels. Donc c'est un poète du nord de l'Espagne, de la province de Léon. Alors ça, vous allez voir, c'est assez lyrique. Ça concerne la description du paysage dans lequel il est né, il a grandi, et vous allez voir ce qu'il en dit. C'est Maria qui va le faire en espagnol et Maria-Ange en français. Antonio Colinas. Plegaria de los páramos negros. Gracias por la muerte de estos montes y por la de estos pueblos, en los que solo las piedras se mantienen con vida. Gracias por estos negros páramos del invierno, en los que la tierra asciende a los cielos y las nubes descienden hasta tocar la tierra. Gracias por esta hora de todos los vacíos
en la que se intuye un final, de tanta pureza y soledad, de tanta muerte, solo puede brotar una vida más cierta. Y sin embargo, en este anochecer, yo quisiera ofrecer lo mejor de mi vida a toda esta muerte. Yo quisiera cambiar todo el gozo y el oro que hubo en mi vida por la contemplación de estos páramos negros de las montañas últimas. Porque aquí empezó todo para mí. Porque cuanto he sido y soy y digo, nada sería sin las raíces de las luces frías, sin esos senderos impenetrables que no han recibido la visita de los rayos amargos. Merci pour la mort de ces montagnes et pour celle de ces villages où seules les pierres se maintiennent en vie. Merci pour ces noires landes de l'hiver où la terre monte jusqu'aux cieux et les nuages descendent jusqu'à toucher terre. Merci pour cette heure de tous les vides où on a l'intuition d'une fin. Issue de tant de pureté et de solitude, de tant de mort, ne peut surgir qu'une vie plus assurée. Et pourtant, dans ce crépuscule, je voudrais offrir le meilleur de ma vie à toute cette mort. Je voudrais échanger tout le plaisir et l'or qu'il y eut dans ma vie pour la contemplation de ces dernières montagnes depuis ces landes noires. Parce que c'est ici que tout a commencé pour moi, parce que tout ce que j'ai été, ce que je suis et ce que je dis ne serait rien sans les racines des lumières froides, sans ces sentiers impénétrables qui n'ont jamais reçu que la visite des rayons amers. Fernando de Villena, qui est aussi un poète actuel, qui décrit un petit peu ce qui se passait dans sa jeunesse, dans son enfance, dans son adolescence même, et il a l'habitude d'écrire des poèmes sur le collège, les professeurs, les amours de la jeunesse. Et là, c'est un poème plein de nostalgie qui réussit, à mon avis, à rendre l'ambiance d'une période. Et cette période, c'était celle de son adolescence, mais en même temps, c'était celle du franquisme. C'était les années 40-50, où le franquisme était très puissant et très, très répressif. Vous allez voir, il arrive à dire ça avec des mots très simples. Alors, on va écouter. En días soleados, las fieles estaciones, al paso por los chopos, ya verdes, ya dorados, ya desnudos, silentes, nos decían, la vida se nos iba. Y se nos fue la vida, tan callando, sin traer una nueva primavera después del largo y doloroso invierno. La vie s'en allait. En ces jours innocents, de pluie paisible et de froid sur les toits, nous lisions sans ordre, nous aimions parfois. La vraie conversation et l'espérance incertaine occupaient le reste. Au jour ensoleillé, les saisons, fidèles, au pas sous les plubliers, un temps vert, puis doré, puis nu, en silence nous disaient que la vie s'en allait. Elle nous a quitté, la vie, sans un mot, sans apporter un nouveau printemps, après ce long et douloureux hiver. Page 61. Je voudrais vous lire un poème dédié à Antonio Machado, un poème de Gerardo Diego, un des piliers de cette génération qui avait d'ailleurs fait une anthologie de poésie déjà en 1927. Le poème s'appelle Angélus. Tu lis en premier? Écoutez bien, il y a un vers, il y a deux vers qui sont sublimes. Vraiment, c'est extraordinaire. C'est extraordinaire. Angélus, à Antonio Machado. Assis sur la balançoire, l'Angélus somnole.
Les astres et les fruits sont muets, et les hommes blessés promènent leurs jets d'eau comme de lyriques dauphins. D'autres, plus épuisés, avec les rivières à l'épaule, font le pèlerinage sans sonner aux auberges. La vie est un unique vers interminable. Personne ne parvint à la fin. Personne ne sait que le ciel est un jardin. Oublie. L'Angélus est mort. La faux ensanglantée, un faucheur s'éloignait en chantant. Angelus, Antonio Machado. Sentado en el columpio, el Angelus dormita. Enmudecen los astros y los frutos. Y los hombres heridos pasean sus surtidores como delfines líricos. Otros, más agobiados con los ríos al hombro, peregrinan sin llamar en las posadas. La vida es un único verso interminable. Nadie llegó a su fin. Nadie sabe que el cielo es un jardín. Olvido. El Angelus ha fallecido. Con la guadaña ensangrentada, un segador cantando se alejaba. Gerardo Diego dans le recueil Imagen en 1922. Et nous allons terminer par le poème d'Alberti, Raphaël Alberti, dédié à Federico. Alors dans ce poème, il est question de la Residencia. Oui, c'est page 180. De la Residencia, la fameuse Residencia de Madrid, pour ceux qui connaissent un petit peu, qui a accueilli pendant des décennies, qui existe toujours, mais qui n'a plus le prestige de cette époque-là, non seulement des poètes, des écrivains, mais des peintres. Dali y vivait aussi. Des gens venaient du monde entier, même Einstein y a séjourné, Louise Buñuel, enfin c'était vraiment un endroit magnifique, n'est-ce pas? La Residencia. Voilà. Federico, je viens par la rue del Pinar pour te voir à la résidence. J'appelle à la porte de ta chambre. Toi, tu n'es pas là. Federico, toi tu riais comme personne, tu disais toutes tes choses, toi, comme plus personne ne les dira. Je vais te voir à la résidence, toi, tu n'es plus là. Federico, dans ces monts de l'Agnenne, tes oliviers grimpent encore, j'appelle leurs branches avec le vent. Toi, oui, tu es là. Federico, voy por la calle del Pinar para verte en la Residencia. Llamo a la puerta de tu cuarto. Tú no estás. Federico, tú te reías como nadie. Decías tú todas tus cosas como ya nadie las dirá. Voy a verte a la Residencia. Tú no estás. Federico, por estos montes de la nieve, tus olivos trepando van. Llamo a sus ramas con el aire. Tú sí estás. Et c'est dans le recueil Canciones del Alto Valle de la Nieve qu'il a écrit Alberti en 1972. Merci à tous. Merci.